Hello guys, jotono no sari kaham. Ang watwi ni bagwi tini kun jaga phano kutul maliya. Tini twi jora o khe watwi mamang tak se watwi sari o 4ta 5ta tam lai tongkha. Hwnkhe tabuk se watwi sari o. Tini kun jaga phano kutul maliya, hwnkhe tabuk khe nogo no eko haino nokla rogo no bido no haino berai tong tongkha. Ani video paiya sak norok nai tongdi tei like and subscribe khainani tapokdi. Tabuk khe saringni 4:41 wng choli tongo. Watwini bagwi kun jaga phano kutulwi maya. Tak se watwi sari o. Tabuk srapsa o yang kisa haino berai nani hwnmani. Hwnkhe watwi mamang, watwi mamang, tak se watwi sari o, tak se saringni nokni ongkhorna nai tongo beraina hwnwi. Berai khe berai jakha, berai jakya khe berai jakliya, abo hamsuk jora no wngnai. Tini ni vlog aswkno, jotono no sari kaham, tata.